Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри 14 000 ытла ачашӑн паян пӗрремӗш шӑнкӑрав янӑрарӗ. Шупашкара 500 ҫул паркра Амазония этнокомплекс ҫӗкленет. Халӗ кунта автоҫул тума тытӑннӑ. Паянтан Шупашкарти хӑш-пӗр троллейбус ҫӗнӗ маршрутпа ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ автобус маршручӗсем халӗ ҫӗкленекен районсене ҫитме пулӑшӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Пӗлӳ кунне аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе пӗрле уявларӗ. Вӑл педагогика тата Чӑваш патшалӑх университечӗсене, коопераци институтне ҫитсе кӑҫал вӗренме кӗнӗ студентсене саламларӗ. Тупа сӑмахӗсем йӑлана кӗнӗ символла студент билечӗ. Анчахрах шкул пӗтернисемшӗн черетлӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Хальхинче аслӑ шкул аудиторийӗнче. Малашлӑхра вӗсене нумай ҫӗнӗлӗх тата интереслӗ пурнӑҫ кӗтет. Шупашкар каччи Артем Горбунов шӑл тухтӑрӗ пулма ӗмӗтленет. Медицина ҫулне суйланӑскер малашлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума тӗллев лартнӑ. Мӗнле шутларӑм ӗнтӗ, тӑххӑр класс хыҫҫӑн экзамен памаллаччӗ. Халь шутлап, кӑшта каймалла-ши? Питӗ вӑйлӑ ҫынна пулӑшас килетчӗ. И суйласа илтӗм ӗнтӗ халь. Медицинский терӗм хама валли. Паян группӑпа паллашасшӑн, кӑшта та пулсан кайса килесшӗн ӗнтӗ. Хула тӑрӑх, пирӗн хитре хула тӑрӑх ҫӳресшӗн. Кунта ҫынсем хӑш-пӗрисем ялтан килнӗ, хӑш-пӗрисем Нижний Новгородран килнӗ, таҫтан кӑна килмен. Вӗсене хулапа паллаштарасшӑн, залива кайса килесшӗн. Пӗрремӗш курссемшӗн уяв ҫирӗпленнӗ йӑлапа иртрӗ. Пӗлӳ уҫҫипе студентсен символла билетне алла илсен тин студентшӑн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен дипломпа тухакансен 90 проценчӗ вӗренӳ тытӑмӗнче вӑй хурать. Ҫавӑнпа та паян студент ятне илнисем те темиҫе ҫултан пӗчӗккисене ҫырма-вулама вӗрентесси е ытти ӑслӑлӑхпа паллаштарма ӗмӗтленеҫҫӗ. Эпӗ сире вӗренӳ кунӗ тата ҫӗнӗ вӗренӳ вӗрентӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ырлӑх-сывлӑх, телей, лайӑх вӗренме сунатӑп. Студентсен пысӑк йышне хӑй тавра пуҫтарнӑ коопераци институчӗ те иртенпех вӗлле хурчӗ пек сӗрлет. Эп юратап математика. Ман экономический факультет, специальность государственное муниципальное управление. Малашне телехӗрсем питӗ пысӑккӑ. Вӗренсе пӗтерсе ӗҫлеме кӗресшӗн. Управленец пулап, ҫынсене отдел кадров пама пултарап, ҫав пек пысӑк организацисенче ӗҫлеме пултарап. Коопераци институтне вӗренмешкӗн ҫамрӑксем 30 регионтан килнӗ. Кӑҫал ҫеҫ пӗрремӗш курса 700 ытла ҫынна йышӑннӑ. Аслӑ шкулӑн ертӳҫисем ҫултан-ҫул институт никӗсне пуянлатса пынине палӑртрӗҫ. Уявра вӗренӳ тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ преподавательсемпе студентсене Михаил Игнатьев Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Шупашкарти педагогика колледжӗнче те паян пӗрремӗш шӑнкӑрав янӑрарӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗпе пӗрлештернӗ. Студентсене пӗлӳ кунӗпе саламлама Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫитрӗ. Шупашкарти механикӑпа технологи колледжӗ Раҫҫейри чи лайӑх професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденисем шутне кӗрет. Студентсем тӑтӑшах Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кунта шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекен кадрсем хатӗрлеҫҫӗ. Куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа 600 ытла студент пӗлӳ пухать. Кӑҫал 225 ҫамрӑка йышӑннӑ, ҫурри ытла тӳлевсӗр майпа. Эпир шансах тӑратпӑр. Пирӗн пата вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсем аслӑ, пысӑк шайлӑ профессиллӗ вӗсем специалистсем пуласса эпир шанатпӑр. Галина Прохорова Елчӗк районӗнчен килнӗ. Алла диплом илсен вӑл ача пахчинче воспитательте ӗҫлеме ӗмӗтленет. Халӗ хулара та, районсенче те ҫӗнӗ садиксем уҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗҫ тупасса питӗ шанатӑп. Ачасене тарӑн пӗлӳ пухма пӗтӗмпех ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫулӗ умӗн пӗлӳ ҫуртне ҫӗнетнӗ, классенче таса та хӑтлӑ. Общежитисем паянхи кун эпир тоже ремонт туса ҫӗнетрӗмӗр. Вӗсенче ачасем пурӑнма пуҫларӗҫ. Общежитинче ремонт иртрӗ. Ҫӗнӗ шкафсем, тенкелсем, тумбочкӑсем илсе килнӗ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ. Веҫ ҫӗнӗ. Малтанхи пек аннепе аттесен ремонт тумалла мар. Тунӑ ӗҫсемпе техникумра вӑй хуракансем ҫырлахса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта спортзала хӑйсен вӑйӗпе тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов 28-мӗш шкулта пулчӗ. Унта кӑҫал пиллӗк пӗрремӗш класс. Вӗренӳ ҫулталӑкӗн пуҫламӑшӗ кашниншӗн кӗтнӗ вӑхӑт. Шӑнкӑрав сасси, уроксем, пӗлӳ кунӗ тӗлне капӑрланнӑ шкул. Шупашкарти 28-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал 11-мӗш класс пӗрре, анчах пӗрремӗш классем пиллӗк. Вӗсене пурне те уяв ячӗпе Шупашкар мэрӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Тепӗр ҫултан икӗ микрорайонта Богдан Хмельницкий тата Гладков урамӗсенче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме палӑртни ҫинчен каларӗ. Вӗсенче вара 2000 ытла ачана йышӑнма пултарӗҫ. Улатӑр районӗнче кӑҫал 129 ача пӗрремӗш класа кайнӑ. Районта пурӗ 15 шкул. Пӗтӗмӗшле 1500 ача шкул сукмакне такӑрлатӗ. Улатӑр районӗнчи ача сачӗсене шкулсемпе пӗрлештернӗ. Ҫавӑнпа та хӑй тӗллӗн ӗҫлекеннисем унта икӗ ача сачӗ ҫеҫ. Вунӑ вӑтам тата пилӗк пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул шӑпӑрлансене йышӑнчӗ. Канаш районӗнче 300 ытла арҫын ачапа хӗрача пӗрремӗш хут парта хушшине ларчӗҫ. Районта пурӗ 30 шкул ӗҫлет. Пурте вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗ тӗлне юсаннӑ, ҫӗнелнӗ. Ҫӗнӗ вӑйпа, хаваслӑ кӑмӑлпа республикӑра 127 пин ытла ача шкул парта хушшине ларчӗ. Янӑшри шкул ачисемшӗн икӗ хут уяв. Вӗсем ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Кунтах чи пӗчӗккисем валли ача сачӗ те пур. Кунта пире валли веҫ пур. Спортпа та туслӑ пурӑнасшӑн, вӗренӳре те пит маттур. Тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм Янӑшра пурӑнакансемшӗн кӑна мар, ҫывӑхри тӑхӑр ялти шкул ачисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисем валли 40, вӗренекенсем валли вара 165 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗ хатӗр. Кӳршӗ ял ачисене автобус илсе ҫитерӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗн аталанмалли тӗрлӗ майсем пур кунта. Икӗ бассейн, кӗрешӳпе тренажер залӗсем тата спортӑн тӗрлӗ сооруженийӗсем. Кунта ял ҫыннисем те килсе сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ял ҫыннисем ӗҫ хыҫҫӑн килсе спортзалта, бассейнра савӑнма пултаратӑр. Стадионсем пӗтӗм мировой технологипе тунӑскерсем, Панина. Шкул объектне хӑпартма республика хыснинчен 300 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, 2030-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енре кун пек тепӗр 30 шкул ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Алексей Табинов, Олег Якимов. Ашшӗ-амӑшӗ пӗлӳ кунне хӑйсен тӗпренчӗкӗпе ирттерме тӑрӑшать. Анчах аслисем тепӗр чухне ыттисен умне йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратни пирки пачах шутламаҫҫӗ тейӗн. Вӗсем хӑйсен автомашинисене ҫул хӗрринчех, ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче, курӑк ҫинче шкула кӗнӗ тата тухнӑ ҫӗрте пӑрахса хӑварнӑ. Ҫавна май хӑш-пӗр урама кӗрсе тухма та йывӑр. Пысӑк уявсем хулара татах та пулӗҫ. Кун пек чухне ыттисем пирки те манмалла мар. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула кунне хутшӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗн ертӳҫисемпе курнӑҫнӑччӗ. Хальхинче тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явма вӗсене правительство ҫуртне чӗннӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хастар хӗрарӑмсене сывлӑх сыхлавӗ, строительство, экономика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ыйтусене, паллах, тӳрех татса пама йывӑртарах. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленеҫҫӗ. Хальхи йышши спорт лапамӗсене уҫаҫҫӗ, скверсемпе парксене тренажерсем лартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хула администрацийӗ инженери, коммуналлӑ тата транспорт инфраструктурине ҫӗнетес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗҫ тӗлпулӑва килнӗ хӑнасем. Чӗрере яланах ешӗл тумлӑ пин-пин юрӑ тӗнчи Чӑваш Ен. Кунсерен ҫӗкленет, ҫулсерен хитререх тӑван ен. 2012 ҫултанпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 100 ытла картише юсанӑ. Тепӗр виҫӗ ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Анчах та коммуналлӑ хуҫалӑхри хаксем те хулара ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансене те канӑҫ памаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри коммуналлӑ тарифсен хакӗ Атӑлҫири ытти регионпа танлаштарсан чи пӗчӗккисем тесе палӑртрӗ. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесен бюджечӗшӗн ку пысӑк йывӑрлӑх. Ҫавӑнпа та вӗсене субсидипе пӗрле каялла 20% тавӑрса параҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакан. Хутшӑнакансем Ҫӗнӗ Шупашкар сӑн-сӑпатне илемлетес тӗллевпе тӗрлӗ проект сӗнчӗҫ. Ҫӑмӑл промышленноҫ пирки те калаҫрӗҫ тӗл пулура. Китай Халӑх Республикин инвесторӗсем «Химпромра» 2016-17 ҫулсенче гербицид кӑларма пуҫласшӑн. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин унта кӑларма палӑртнӑ глифосат наркӑмӑшсен виҫҫӗмӗш категорине кӗрет, сывлӑхшӑн хӑрушсӑр тесе палӑртрӗ. Ҫӗнӗ проект пурнӑҫлансан ҫамрӑксене 300 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Михаил Игнатьев тӗл пулӑва хутшӑннӑ хастар хӗрарӑмсене тӑван хула, республика, ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Республика суйлава хатӗрленет. Сасӑлав вырӑнӗ мӗнле пулмаллине саккунра палӑртнӑ. Калӑпӑр, зала кӗрес умӗн информаци хӑми ҫинче кандидатсемпе паллаштаракан плакатсем пулмалла. Типографире халӗ шӑпах вӗсене пичетлеҫҫӗ. Республикӑра 1184 участок, плакат тиражӗ 1300 экземпляр. Унта кашни кандидат сӑнӳкерчӗкӗ тата биографийӗ йӑлтах йӗркепе килӗшӳллӗн. Бюллетеньсене иртнӗ эрнерех пичетленӗ, вӗсене тӗп суйлав комиссине ҫитернӗ. Паянтан Шупашкарта хӑш-пӗр троллейбуспа автобус маршрутне улӑштарнӑ. Халӗ хулари микрорайонсене тӳррӗнрех ҫитме май пулӗ. Садовый микрорайонта пурӑнакансем ыйтнипе 12-мӗш автобус халӗ энергетиксен поселокне Суворов урамӗ урлӑ каять. Ҫак микрорайонтанах иккӗмӗш автобус ҫӳрет, вӑл Алькеш поселокне ҫитет. Халӗ хуларан ҫӳрекен 26-мӗш маршрут ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ микрорайонӗ урлӑ Финн лапамне ҫитӗ. Пӗрремӗш автобус малашне те ҫӗнӗ кӑнтӑр тата ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ районӗсене ҫыхӑнтарӗ. Анчах халӗ вӑл Ленинла Комсомол урамӗпе иртӗ, малалла виҫӗ кӗпер урлӑ ҫӳрӗ. Саккӑрмӗш маршрут малашне пулмӗ. Паянтан троллейбус маршручӗсем те улшӑннӑ. 12-мӗш троллейбус маршручӗ вӑрӑмланнӑ, вӑл Маштехникум умӗнче вӗҫленет. Улттӑмӗш троллейбус вара Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчен Эгер бульварӗпе тата Мир проспекчӗпе ҫӳрет. Транспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене хула администрацийӗ 23 51 99 номерпе хуравлать. Ҫитес вӑхӑтра 65-мӗш автобус маршручӗ те улшӑнӗ. Вӑл Садовый микрорайонтан Николаевский суту-илӳ ҫурчӗ таран ҫӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Шупашкара 500 ҫул паркра йывӑҫсене касма пуҫланӑ. Анчах ку ҫут ҫанталӑка сӑтӑр кӳни мар, пачах тепӗр майлӑ. Кану вырӑнне хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Кунта Амазония этнокомплекс ҫӗкленет. Халӗ автоҫул тума тытӑннӑ. Комплексра тӑватӑ ҫул сарма палӑртнӑ. Иккӗшӗ аквапарка илсе ҫитерекенни, теприсем Амазония кану комплексӗ тавра пулӗҫ. Тӗп ҫулсен сарлакӑшӗ 5 метр, тӑршшӗ 3 ҫухрӑм. Халь аквапарк валли ҫул тӑватпӑр. Ноябрьте туса пӗтересшӗн-ха ӗнтӗ. И вара тата аквапарка вара машинсемпе ҫуран та спокойно ҫӳреме пулать. Кунта халь пылчӑк еще. Ну, надеемся, скоро туса пӗтерессе. Кунта кирпӗч завочӗн тӑм карьерӗ пулнӑран ҫула сарма ҫӑмӑл мар. Ӗҫсене икӗ эрне каялла пуҫланӑ. Ҫул иртекен вырӑнта 400 ытла йывӑҫ, 3000 ытла тӗм касма палӑртнӑ. Хӑш-пӗр вырӑнта никӗс ҫирӗп пулманран халӗ вӗсене пӑралаҫҫӗ, хӑйӑрпа сапса ҫирӗплетеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче Афанасьева дамбине сарӗҫ. Унран ытти тротуарпа велосипед ҫулӗсем патне куҫӗҫ. Чӳк уйӑхӗччен ҫак ҫулсене сарса пӗтерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Керамаги 2015 курав пырать. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут иртет. Кӳлепесене пурне те хӗртнӗ тӑмран ӑсталанӑ. Курава тӑратнӑ ӗҫсен авторӗсем тӗрлӗ хуларан килнӗ. Кунта тӑратнӑ кашни япала пысӑк пуянлӑх. Кӑҫалхи симпозиума Мускав облаҫӗнчен, Шупашкартан, Чулхуларан, Рязаньтен, Самартан тӑм ӑстисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем вунӑ кун ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшнӑ. Курав питӗ пуян та илӗртӳллӗ пулса тухнӑ. Курмалли, ӑша хывмалли чылай. Рязаньтен килнӗ Галина Хохлова тӳрех тӗрлӗ ӗҫсем калӑпланӑ. Купӑс калакан кинемейрен пуҫласа савӑт-сапа таранах. Хурансемпе кӑкшӑмсем ҫумӗнче выртакан кушакӗ халь-халь тӑрса чупассӑн туйӑнать. Ҫак светильниксем ҫурт ӑшне те, ун тулашне те илемлетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал вара ӗнтӗ питӗ пахалӑхӗ енчен питӗ ҫӳллӗ шайра туса хатӗрленӗ ҫакӑнта ӳнер ӗҫӗсем куратпӑр. Тӗлӗнсе каймалла интереслӗ япаласем. Ҫавӑнпа паян каласшӑн ӗнтӗ пирӗн культура пурнӑҫӗнче, паян республикӑри культура пурнӑҫӗнче. питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫавӑн пек пулӑм ҫак курав уҫӑлни. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта хула ҫыннисемне хула ҫыннисемшӗн, республикӑра пурӑнакансемшӗн ҫак курав питӗ интереслӗ пуласса шанса тӑратӑп. Кӑтартулӑх ун анланса пырать. Тавра курӑмӗ те он ӳссе пырать. Ҫавӑнпа ҫак ун пек керамаги текен куравсем тата ҫавӑн пек симпозиум малашне те манӑн шутпа аталанса пымалла. Конкурса йӗркелекенсенчен пӗри Юрий Никифоров. Шӑпах ун мастерскойӗнче япаласене калӑпласа хӗртнӗ те. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республики керамика центрӗ пулассине шанатӑп тет вӑл. Ӗҫсене раку техникипе пурнӑҫланӑ. Ҫак мелпе тӑмран калӑпланӑ япаласене 1000 градуслӑ температурӑра хӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем тӗлӗнмелле тӗссемпе ҫуталса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ техника мана каласа ӑнлантарчӗҫ, опилка ӑшне пӑрахаҫҫӗ. Вот только-только кӑмакаран кӑларнӑ мӗне, тӑм обжигать тунине опилка ҫине пӑрахаҫҫӗ те, вӑл ҫав опилкӑпа пӗрле ҫунса ҫав пек питӗ интересный эффект парать. Курав тӗрлӗ ӳсӗмри кураканшӑн кӑсӑк. Ачасем кунта юмахри сӑнарсене тӗл пулма пултараҫҫӗ. Экспозицисемпе тӗплӗн паллашас текенсем музее авӑн уйӑхӗн 25-мӗшчен килсе курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкарта велосипедпа ҫӳреме юратакансен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Ҫавна кура вӗсем валли хушма ҫулсем уйӑраҫҫӗ, велопарковкӑсем тӑваҫҫӗ. Мегафон компани ик урапаллӑ транспортпа ҫӳреме юратакансем валли велоквест ирттерчӗ. Мега-паттӑрсен ҫулӗ ят панӑ. Ӑна компани Чӑваш Енре 11 ҫул ӗҫленине халалланӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Хӑйне евӗр тупӑшӑва хутшӑнма 23 команда кӑмӑл турӗ. Велоквест Василий Чапаев скверӗнчен пуҫланчӗ. Пӗрремӗш хушу Андриян Николаев палӑкӗ умне ҫитсе сӑн ӳкермелле. Телефон ҫине СМС-ҫыру килнӗ. Кӑвак кӗпеллӗ хӑлхана наушник чикнӗ каччӑна тупмалла. Йӗри-тавра палӑрнӑ ҫын курӑнмасть-ха. Акӑ хутшӑнакансенчен пӗри пӗлтерӳ хӑми ҫинче кирлӗ тӗслӗ кӗпеллӗ хастар ҫамрӑка асӑрхарӗ. Хурава ятарлӑ сайта ярса памалла. Ӑмӑртуҫӑсен интернет ҫыхӑнӑвӗпе кӑлтӑксем сиксе ан тухчӑр тесе кашни лаптӑка 4G мегафон роутерпа тивӗҫтернӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пахалӑхӗ пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗ. Республика тӳремӗнче вырнаҫнӑ скверта велоквеста хутшӑнакансене чи йывӑр хӑнӑхтару кӗтрӗ. Кунта команда килӗшӳлӗхӗ тата туслӑхӗ тӗп вырӑнта пулмалла. Садра чылай саксем лараҫҫӗ, хӑшӗ-пӗри ҫине ятарлӑ кодсем ҫыпӑҫтарнӑ. Вӗсене пӗрлештерсен вӑрттӑн сӑмах вуланмалла. Иксӗр команда пӗр иккӗленсе тӑмасӑр икӗ хурава пӗрлештерсе хӑйсемех кирлӗ сӑмах тавҫӑрса илчӗҫ. Вӑрттӑн сӑмах хуравӗ – шанчӑклӑх. Ҫамрӑксен теветкеллӗхӗ командӑна ҫӗнтерме пулӑшрӗ. 12-мӗш вырӑнтан вӗсем пӗрремӗшне тухрӗҫ. Ҫакӑ вӗсене квизӑн юлашки тапхӑрне пуласлӑх каравӗ патне илсе ҫитерчӗ. Кунпа тӗрӗслев вӗҫленмерӗ-ха. Хутшӑнакансен чӗркуҫҫи ҫине тӑрса команда девизне шухӑшласа кӑлармалла. Девиз, придумайте девиз своей команды. Давай. Все ради победы! Велочупӑва хутшӑннӑ Икстеры команда мала тухнишӗн чунтан савӑннӑ. Мегафон йӗркеленӗ квест ҫав тери килӗшрӗ, уйрӑмах хӑвӑртлӑхӗ, пӗлтереҫҫӗ Григорийпа Даниил. Ҫӗнтерӳҫӗ команда ҫак ӗҫе пӗр сехетре пурнӑҫларӗ. Кун пек кӑтарту йӗркелӳҫӗсемшӗн те кӗтменлӗх пулчӗ. Чи маттуррисем ятарлӑ парнесем тивӗҫрӗҫ. Роутерсем, телефонсем, планшетсем пурте 4G хӑвӑртлӑхпа.